Hai, ari Une kuamba tshaka Western gonḓa ya- ḽanga a tshi vho thoma uri western mini mini. Hai, ari kuamba Ndi Western ya- Western culture. Hoyu hoyu a si uri o vha a tshi nga balelwa u bikela Okay. musadzi. U tou vha sa koni u bika. Ha koni u bika hoyu. Ri musagwala. Hoyu ha koni u bika. Mara a tshi kona u bika o ḓo muthu. Gidimani ri musagwala ine ndi ḓo shela mu. Mara ndi ḓo mu vhudza. Ṱavhanyani mara tshi ta magondo. Nda ri mara ni blind nga oven, nga oven ni blind. Mara so mara mu vhudze ndi ḓo tshitshelo nyala na maḓabula na phiriphiri zwoṱhe ene u ro shanga u shela muṋo fhedzi a ri ni no bikaho. I pfani hafha nthu ndi khou dzhena ya hone ri ndi khou ḓo ri ambe nga topic ya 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 ine ndi khou amba yo thusa ndi tshi ri o ya ngori ndi tshi ri western culture ndi thisa nga maanḓa western culture. Western culture ya dovha ya dzhenelela kha havha vhana vhane havha vhathu vhane upfhi upfhi zwavhuḓi vhaṅwe vhathu vha ri vha pfha ungari u vha na maraho mahulu zwi ndi career so you understand vha pfha ungari nthu so in a way zwine ndi khou zwi amba ndi zwa uri ni muvenḓa ni muvenḓa muvenḓa i na nthu hu na zwi no pfhi tradition hu na zwi no pfhi culture. You can change culture, you can change tradition. 100%. Tradition will remain tradition. You like it or not. Tradition is tradition, vhavenḓa vhashu. Na So mubveledzi khou zwi pfa. musadzi na munna they have roles. Na ṅwana u na role. Yeah. Wa musidzana, wa mudukana u na role. You like it or not. Whether you can bring your Western culture, you can bring one, it doesn't matter. But We've exhausted everything in here. The culture is always there. The tradition will always be there. Right. So, yes, musi wa thusiwa mara i sure also one the role. That is not ngori musi yo tshinyala DSTV nṱha thanda hafha like musi ya ndi ngori sa zwino hafha like by nature we don't look at the woman. You go up the stairs. Thank you. It's that part. So yes, of course what to see wa fela go ra zwa ka re ba chama chama tsa gore mo bikela ne le mosela ni gore mo thuse fana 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 fana. Mara a re re ngo. Ine Ane- ine ndi tshi ri ane nṋe ndi a bikela A tshi nṋe. bika nṋe. Hi. You don't want to take me back there. Because Yeah, okay, let's go. Yeah, yeah, Ah, ndi bikela ndishi. hezwi ndi khou amba nga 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 issue uri yes mufumakadzi ndi zwa vhukuma u a thusiwa and indeed vhanna vhashu roṱhe ro malaho na ri songo malaho ri dzula na dzi girlfriend ri dzula na vhafumakadzi ri dzula navho na musi no to yavho ni tea u ḓi thusa a tshi khou tshetshela nthu nga hafhaḽa ni A tshetshela nyala, tshi tshetshela khavhishi. pro nine nga hafha ni soko ri kha ndi kha ni soko ri ndi khathe ndi khathe ndi khathe ndi khathe ndi khathe ndi khathe Na musi ni sa khou khatha zwone na soko ri ndi khathisani ndi khathisani. 50-50 mara i 50-50 i tshi fevara vhone fhedzi ya i nga si vhe 50-50 i khou fevara munna hezwo ri a zwi ḓivha ho vhuya vha na advert vha ri ri khou ṱoḓa vha hevha vha dzi organization vhone vha ri ri ṱoḓa 50-50 50-50 vha ri organization ke ya ri ya brackets hayi vha khetha organization ya fi Hai, ri khou ṱoḓa hai. vhafumakadzi vha 50 ri khou ḓo thola vhafumakadzi vha 50 na vhana vha 50 vha khou ṱoḓa vhona semende 50-50 A hu na ḓa. a hu na o ḓa na organization dza Mara mara dzo tou- dzo tou ri no ni a ḓivha uri mini tshiṅwe tshifhinga thi u ni vhudza ngone zwi konḓisa kha heiḽa issue yo ri mini ne equality is just a fallacy. Yeah. Ndi tshi ri equality is a fallacy ndi mafhungo ya uri ya uri mini thi ri tshiṅwe tshifhinga Waiter. zwithu ri zwi ita nga murahu musi when it suits us and it suits our benefits. Ni khou kona u pfesesa ri na mafhungo a dzi politicians hafhano. What did I just do? I don't know. Oh, drinking this is so Hey, hey, Yeah, hey, no, but- indeed, we agree with you on that part to say it's equality when it suits you, it's inequality when it doesn't suit you. Nga tshikhuwa nda ri ndi tshi isa mapa nda ri the fallacy of equities. Yeah, mara Yeah. kha ri kha ri ndi ḽi dobe nga heyi nḓila ne a pfhi na musi kale hezwiḽa ni tshi ita nthu ni tshi vha ri mini thi ri nda khou ḓa muzwalo ni tshi thoma ni khou tsema ni khou zama ni khou posa mapo a zwa Oh, ni khou mutshama ni- Ni khou Best posa- part, Yeah. baby, you are my delicious poison. Ni khou- My Terrible tomato. tomato, delicious poison, weapon of mass seduction, worth dying for. The one of the activists, ṅwana ṅwana wa activist u ḓo pfa zwo ri ndi uri mbikele na nda ḓo mu bikela kana ḓo mu itela mini kha thetshelese a thetshelese zwi Matsina i ḓo vha routine. kha thetshelese hu pfi nga vha no zwi ḓivha vha ri hezwi ni tshi mala kana ni tshi ṱoḓa u vha na mufumakadzi Ṱoḓani houḽa o no kona u bika ngauri Good. ni ṱuwele Good. ni ṱuwele mbonalelo maraho Appearance. madamu Ehe. flat tongue. Ngori hezwo zwoṱhe zwi a zwi a fhela luimbo lwanga lwa ri mini? Yawa, yawa ḽimbeu, Yawa. yawa ḽimbeu. Yawa. So zwi awa so ni tea u wana no bika ngori hezwi no wana no Zwi- kona u zwino bika. zwo zwi khou ḓifha. Hezwi no wana no kona u bika nḓala a i fheli hezwiḽa zwiṅwe zwi mini Ri wana guda mubveledzi u shela bia. Mubveledzi ri tshi ḓa Ai, ya ku ri poila. Mubveledzi u khou soko ndi ri U shela u na pulo mani. Ha dzi uri grace ya kop Ah, ya ri i ya pfi i ya bendisiwa. Hezwi a famba so hezwi a famba so I which one which one Ndi is to right? uri advantage That's- ndi uri that's i khou ro- yours. i khou- Yeah. i khou rotholesa. I khou rotholesa. I khou rotholesa. Eya, na musi no hwelwa, ai, na musi no hwelwa. Akamba zwa beer ne vhakala hezwi thi ro ḓa hafha nthuni nthuni abona wana sport hezwi vhakala vho ḓisa vho ḓisa dzi university hafhanoni makhwani dzi kolejini dzi gai gai hafhanoni a u fhedzi khala dzi ḓo dzi ḓo vhona zwori ṅwana nga u thoma no alwa na Sa no ntshela. dzi rumo renga cold drink dza ri mukona Kha ḓo ntshelela. kha ḓo renga cold drink afha Eh. a mukona tsha gidima tsha gidima tsha vhuya tsha ri cold drink u tshi khou ḓofa zwino ngei vho vho bela vho ima ngei vha khou sokou amba uri "Hey, ri khou tea- Nangwe belo ri paka. a mukala wa mbo ḓi ri a a dzula a ḓo ntshelela vha ri glass a shela a i fara a ita so Eh. a i shela Ah, u yeah. Zwa uri tshi a ita mini tshi a ha xasa. uri a tho thoma zwino Hai, mara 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 zwino i sela- mara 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 zwino mara zwino Vha ri tevhedza kuno shela bia. Okay, okay, okay. Manje nibuze the distinction between me and this other young boys and this other elder boys ne, was one. I grew up drinking beer. Number one. Nazwo zwi nga mini? I was I because ndi sa ḓivhi na zwo ndo thoma inwa lini. Nazwo zwi nga mini hezwi zwi? Ra ni vhudze mulutera. Zwi nga I'm a Lutheran, yes. Yeah, zwi nga zwi nga Proud one for that A ri man. dzhene kha vhuluṱere Zwinga- ni khou ḓo dzhena zwinga ndi khou ḓo ri ni khou ri zwinga ni ite ni khou zwingela kha vhuluṱere Kha zwi nga vhuluṱere. Hai, ino ndi luṱere. You wanna Zwi nga- challenge my Hai, shirt? man. You wanna challenge my shirt? Ndo ri I will engage you. Ndo ri thi ngo dzhena right. I will engage you. Ndo ri thi ngo dzhena right. Ima. Okay. Maluṱere a da fola thi. Yes. A no bia thi. Yes. Zwi nga havhaḽa vhaṅwe ḽeṅwe kereke hezwi vha zwi zwi dzhenai vha tshi wana blessing heḽa dzine dza dzi khou bva ngei vha soko ri i corruption o fhiwa position nga iṅwe out nge a bvisa 300 a ri this is my blessing ndi hezwo zwine ha pfhi ni tshi wana mutendi mutendi a tshi wana blessing kana corruption mbo ḓi ri this is a blessing or grace. Okay, okay. Imani ri ni vhudze, imani ri ni vhudze ne. There's a clear distinction ne between a Lutheran and ha vhaṅwe vhatendi vhane na khou amba ngavho. Mari ni vhudze uri rine ri tenda kha mini. Mari rine ri tenda kha mini. U ḓo vhuya khaye kha vhutendi na uri a ri fare kha blessing And ape in blessing, ape in blessing, ape in blessing ine na nga vha ni khou amba ngayo inwi a i tendeliwi nga hangei. Ni wana ni wana ni tshi vhuya nga idzi kerekeni dza mini. So so ene hezwo kha mauri ka blessing upfi ene ndi vhona ene kha ma blessing and o ḓo zwori mini dzi tenders Dzi pfi ene. dzi tender Dzi pfi ene. hedzi dzine ra dzi wana VNF dza government na dza mini ipfi ṅwine iḽa Iṅwina ndi ene. Oh, ṅwine ndi vhone. The left. Hai. So anyway Ene ipfi hezwi ṅwine. hezwi ri khou amba nga dzi tender Yes. awa na hafhaḽa kerekeni hafhaḽa one of the famous church somewhere where we don't know but the famous one vha mu vhudza munna vha ri munna uri ndi lifhio tenda ini ni khou rengisa vhungana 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 vhugai vhuise vha ri vhungana nṋe kere ndi vhugai a badela tshelede iḽa tenda i wana next Sunday a ḓo ambara sutu sutu ine yone tshimbila tshi ri eso i soko ri masutu a Steve Harvey ee a khou soko ri A khou sokou rali Tambesa. a khou sokou rali ya Steve Harvey a khou ri a swika hafhaḽa a ri Tenda ni songo tamba. a swika hafhaḽa a ri a ri a ri a ri a fhi vhafunzi vhafunzi vho takala vhafunzi vha wana tshee Eh, ndi raḓo kha pati ya vhafunzi vhafunzi vha wana tshee Eh, na musi ni khou pompa. Ah, ni khou pompa mureri wanga no hwelwa. Vhafunzi vha wana tshee tamba ḽa khe ḽi mistake eh Nyarolo na zwo fhira mana no dzhenwa nga mini. So vhathu That's that comment. vha ri where's Katu? Where's Katu? Hey, that time Katu is not around. Where's Katu? Follow him. I want to see. Where's Katu? What does it come? Katliso ḽo foroma mara ḽa ḓo kona tshitamba. Swika vha ri a vha dzhena vha ri nda takuwa nda ri yeah. Eh Mudzimu blessa. Oh. Oh Jesus Christ. Vha ri itea mini? Oh, vha ri shaka vha ra Nda ri ah ndo swika nda posa dzi documents dza tsa nnyi na nnyi hanefhaḽa. Hai ndi zwi ḓo luga sa vhaṅwe. Oh and nda sa qualify no qualify vha tshi khou ṱoḓa engineer wa 10 years experience. Ane a vha na CIDB. Ri khou ṱoḓa na Ri ni ḓivha dzinyambo dza vho vho tshena we looking at you. Ri tea vha na mukwei. Na mukwei Wa serious no kwea vhana vha lila. Eh? So Kerekeni. so No, na mukwayo. ri khou amba dzi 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 dza tenda. Oh. Certification dza tenda. Luṱere vha vha tsino So mic. so nṋe nda sokou posa hafhaḽa. Wa ḓivha uri itea mini? Mureri wanga tell me. Vha ri ndaula tenda ya 25 million. Vha ri bo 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 bum bum bum. Ha ri ḓo dzi 20 20 ra vhea na mavhiki fhasi. Tavhea na mike fhasi. Ah, no, ai ai ai. Khathihi. Ai. Uhuru farani yaṋu. Ai. Farani yaṋu kha. Ai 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 ai. A ri ngori mic. Ra so dzhia nyaṋu kha. Give me the mic. I will rap. Ra ri Eh, ni khou celebrate 25 million ene ṱama zwi. Fani fani. Ah, nṋe ndi khou ah, nṋe ndi khou nyaga u thoma u vhona ndi i dansela u thoma gai. Hai ra ndi khou sedza gwanda. Manyana. Ra ri ra 25 fara million. ra fara ra fara dzi cup. Ra ri never leave this product in your house. Ri khomba dzi documents. Kha ri tsha ri khou tea kuno kati. Na na u bisa alutsi. What's yo, nigga? There's a rules. There's a rules in the house, and these rules you just you don't just make them. You must listen. You must follow and then them. You must know the rules and you must follow them. I'll tell you. Rule number 1. Drink. Rule number 2. Make sure that you don't leave the product in the house. Rule number 3. Never let the bitch fuck you. Rule number 3. You gotta get a crew. You must be tough. You must be hard. Rule number 4. I didn't know that. I forgot that one. Show no love. Love will get you killed. Rule number 5. Never show the nigger. Never praise the nigger too much because the nigger. They'll think you're too soft. You are too soft. We drink. The famous rule. You That's rule number 5. So, Mara, you know what? I remember something, man. Hey, Moscow has just arrived here. We want to tell him that Orlando Pirates is trailing by 3-0 within the first half. I think today I'm leaving. But when Orlando Pirates here. wait, but when it was 3, when it was 30 seconds to the end of the game, it lost. They lost 6-3. 6-3. Oh, remember You were given a wrong penalty. It's not even a penalty. Let me tell you something. But It doesn't matter. Let me tell you something. You guys must check my ticket. My ticket is trending. Hey, hey, we don't care about ticket. We can't My hear you. ticket is trending. We're talking about the team. Wow. Guys, Uhuru, who's Woke up with Uhuru sometimes when he's cooking, he get drunk from the smell of the food and the chicken and the pork and the legs of the pig and the breast. Hey, we call them the trotters. Guys, I don't mind. Sit down. I don't, no, I'm busy. Guys, can you see Uhuru with the shirt he's wearing? I'm a teacher. Uhuru is the I'm a order. teacher. Uhuru is the oga. I'm a Uhuru, go and teacher. cook. Go and cook.